ארץ די גזירה איז אראפגעגאנגען אויף European אידן. מיין ברודער איז געווען בעסער פון מיר. ער נישטא און איך בין געבליבן. So, איך קען נישט האבן א זכות אין ביידע זייטן. So פאר דעם, ביז ווילאנג ס'איז נאך דא איין איד וואס האט דורכגעלעבט די Holocaust, וועט ער נישט קומען. עס איז שוין ליידער ליידער זייער ווייניג געבליבן ליידער. וואס טוט אים די אני מאמין בכל יום מחכה לשוב? איך האב דאס גענומען, איך האב בער ווייסמאנדל געזאגט. ער האט נישט געזאגט ער קומט נישט מארגן, ער האט געזאגט עפעס אנדערש. האט ער געזאגט. ער האט געזאגט א פארקערטע זאך. דער בעל חנן וואסערמאן האט געזאגט אין 1985, 85, ער איז נישט געקומען, איז ער? ס'איז געווען א פקידה, ס'איז געווען אסאך זמנים געווען. איך געדענק ס'איז געווען א קינד, איז געווען א rumor. קומט זיין פריער וואלט אפשר געווען א מנין. אז משיח גייט קומען אין 1941. יעצט האבן מיר כמעט מנין, די אלע האבן שוין געדאווענט יעצט. געקומען א רעגן. זיי האבן געמאכט אידן. ס'איז געקומען א רעגן אבער משיח איז נישט געקומען. ער האט מורא געהאט אז נאס ווערן. משיח גייט קומען, בכל יום מחכה לו. ער האט געהערט א טויבער איד, ער גייט אויף דער גאס, זאגט אים דער מענטש, די שיך וועלן ווערן דיר נאס. גייט ער אריין אין שול, זאגט ער, משיח איז שוין אויף דער גאס. ער האט נישט געהערט. אזוי דארף מען לעבן. ס'איז שוין ליידער נישטא קיין סאך אידן וואס האבן איבערגעלעבט די קריג. ס'איז שוין ליידער נישטא קיין סאך אידן וואס האבן איבערגעלעבט די קריג. איר זענט נאך איינער פון די עלטסטע. טויזנט א מאנאט. טויזנט א מאנאט וואס? יא. שטארבן? די וואס זענען געבליבן לעבן. שוין כמעט נישט דא. יא. כמעט נישט דא. ס'מוז נישט זיין, מוז שוין זיין מינימום 80 יאר. יא. און אויך נישט. ס'איז maybe צו נישט 100%, but ס'איז קרוב לאמת, די געדאנק. אבער יעצט וויל מען עס נישט זאגן. א קרוב לאמת, וואס קומט מיר צו בליבן לעבן און אויך אלץ צו. יעצט וויל מען עס אבער נישט זאגן, מען טאר עס נישט זאגן. אונז זעמיר זיך בכלל דערלעבן משיח'ן. נא נא נא, איר קענט מיר זאגן וואס איר ווילט, איר קענט מיר רופן און זאגן גיי הענג דיך אויף. חלילה וחס, מ'טאר עס נישט זאגן. דאס מיינט, but די זאך איז, איר מוזט דאך פארשטיין, דער רבונו של עולם האט דאך אויכעט א יושר, האט געהארגעט אזויפיל אומשולדיגע קינדער, און פארוואס איך בין געבליבן לעבן דארף איך אויך האבן ווייל אזוי האט ער געוואלט. אזוי האט ער געוואלט, ס'האט ניט. אין מיין משפחה מיין זיידע געבליבן, מיין זיידע געבליבן אליין פון דריי דורות איז גארנישט געבליבן, נאר מיין זיידע, און ער האט בלי עין הרע היינט שוין דריי פיר טויזנט אייניקלעך פון איין מענטש. ווען איר האט געוואוינט אין א גרויסע שטאט האט איר געהאט א מעגליכקייט צו פארלירן. צו ווערן פארלוירן. איך האב געוואוינט אין א דערפל. אויב ס'געוואוינט אין א גרויסע שטאט האסטו געקענט. די גוי, אלע גוים האבן געוואוסט יעדן איד. ווי וועלכע דערפל? אז איר געוואוינט, איר ווייסט ס'איז געבליבן אידן אין בערלין, 400 אידן זענען לעבן געבליבן. זיי זענען געגאנגען פון איין פלאץ צו אן אנדערן האט זיי נישט געקענט טרעפן. פון וועלכע דערפל קומט איר? Alright. וואס איז די נאמען פון אייער דערפל? הא? וואס איז די נאמען פון די דערפל איר קומט? פון דערפל? יא, וועלכע דערפל? אפשע. אפשע. אונטער אפשע, ס'איז געווען דריי אפשעס. אונטער, אויבער און מיטל. און איך בין געווען אונטן. אפשע איז אונגארן? הא? אפשע איז אונגארן? אין אונגארן? אפשע איז אונגארן? אונגערן? אונגערן קומט עס? יא, ס'איז געווען אונגערן. ווי אין אונגערן? מיינע זיידעס קומען פון קערעסטיר, מישקאלץ. דאס איז געווען ריכטיג אונגארן. דאס איז געווען אונגארן בעפאר דער מלחמה אויכעט. יא, מישקאלץ. But די קארפאטן mountain האבן זיי צוגענומען ווען היטלער איז אריינגעקומען. טשעכאסלאוואקיע. טשעכאסלאוואקיע. און דאך נאך דער ערשטער מלחמה האט מען דאס צעטיילט, יא. און היינט איז עס Ukraine. היינט איז Ukraine? יא, אלץ איז Ukraine. מונקאטש איז היינט Ukraine. מונקאטש איז אויך? יא, מונקאטש איז Ukraine. מונקאטש, אונגוואר. וואו האב איך געהאט א צאנטע מעשה פאר מונקאטש? און מונקאטש איז נאך די זעלבע זאך. אלע די. קאסנא בית החיים איז ממש ביים גרעניץ. אונז זעמיר געווען אין אונגארן. וועלכע זייט קאסנא? אונגארן? אונגארן. אונז זעמיר געקומען פון קערעסטיר. וואס איז זייט מארגן איר ארבעט דא? צי קומען צום מנין מארגן? ס'וועט זיין, ס'וועט זיין דא. זיבן אזייגער זיין שוין א מנין, אבער קומט קומען, צו יעדער צופרי, איינער מיר זיין א האבן א מנין. מנין. איז דא אין די האטעל? אין די האטעל, יא. פאריגע וואך, פאריגע וואך געווען א מנין יעדן טאג, די וואך פריער נישט געווען. אונז זעמיר דא אליין פינף זעקס היימישע אידן חוץ זיי אלע זעמיר דא פינף זעקס די נעקסטע האטעל געווענליך יא דא די העראדס. יעדן טאג איז א צווייטער דא. דעיוויד פלעגט אמאל זיין יעצט איז נישט דא. יעדן טאג איז א צווייטע פלאץ דא. יא אבער כ'זאג די וואך וואס נישט געווען דא איז דארט געווען יעדן טאג. מען דארף זיך ווען אויסשמועסן צוזאמען ס'איז א שטיקל פראבלעם. די וואכן קען מען זיך דאווענען קען מען דאך גיין שבת קען מען אויך אריבער גיין פון העראדס דא. איר געקענט מנשה בירנבוים? ווער איז ר' מנשה בירנבוים? כ'האב געהערט אמאל די נאמען. ער האט דאך געוואוינט אין קרית יואל. יא, האב איך אים געקענט, יא. איר האט אים געקענט? יא. ער איז אויך געווען פון נייטרא ישיבה. יא יא. באט ער איז געווען אסאך עלטער פון מיר. ער איז געווען פון די אלטע בחורים. ער געווען אין נייטרא? נייטרא? יא. וואו? דא אין אמעריקע. הא? דא אין אמעריקע. יעס. איך וואלט געדארפט א טעיפ פון וואס ער דערציילט אלץ. איך דארף דיר פריער זאגן מען גייט רעדן גוטע זאכן. איך וויל אויסשרייבן די אלע זאכן וואס איר דערציילט. וויאזוי הייסט איר? שלמה וועג. ר' שלמה וועג. איך קען נישט. יעצט שרייבן. דארף איך דאך קענען שרייבן. נישט די. ניין, אונז האבן אריבערגעוואקט פון פון זעמיר געווען אין אונגארן. זעמער געווען קינדער און די דזשוינט האט געוואלט האט געשיקט א לערער צו לערנען מיט אונז און זיי האבן אונז אנגערייצט אויסצולאכן מ'האט גארנישט געלערנט קיין ענגליש, געווען זעקס יאר אין אמעריקא און האבן נישט געקענט קיין ווארט ענגליש, און דאס האבן דאס איז געווען די פירערס פון קינדער, יא, אין אונגארן זיין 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 זון איז נאך דער ראש ישיבה, אבער ר' מיכל בער ווייסמאנדל'ס זון האבן נישט געקענט קריגן א פאסטן דארט. פארוואס? משה רבינו האט דאך געוואלט זיינע זין זאלן אויך איבערנעמען. עליו קרב לעצמו, רייט? ער האט היינט אויך, זיין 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 ר' נחום בער'ס אייניקל האט היינט א ישיבה. יא באט די די. נישט דארט. יא יא. פאליטיק דארטן עגאל. רבי יונש איז געווען אן ערליכער איד, כ'על אייך דערציילן עפעס, ס'איז דא א איד אין לעיקוואוד, מיסטער קעץ. ער קומט פון מיין געגנט, איז געקומען נאך אמעריקע, און דעמאלטס האט ער געארבייט שבת אין די אין די פרעסער, יו נאו, טייס אר סוטס, די נידל אינדעסטרי איז געווען א ביג אינדעסטרי, האט די פרוי געזאגט טאמער הערסט נישט אויף ארבעטן דעם שבת גיי איך דיך אפגט'ן, נו, האבן זיי געמאכט א פשרה מיט גיין זעהן ר' יואליש. רבי יואליש הערט זיך צו צו איר און צו אים, רבי וואס קען איך טון? זאגט רבי יואליש, איך וויל זאלסט דיך עפענען א טשיקן פארם. דער איד רופט זיך אן צו רבי יואליש, רבי ווען איך האב געלט עס איך, איך האב דאך נישט. קום צוריק אין צוויי טאג כ'וועל האבן דאס געלט פאר אים. ער האט מיר אליין דערציילט, האט אים געגעבן דאס געלט. דער מענטש האט עס צוריק געצאלט, און נאכדעם איז לעיקוואוד געווארן א בומינג האט ער עס פארקויפט די ערד, איז געווארן א מיליאנער. יא דאס איז ער קיין שווה פרוטה נישט געהאט דער רבי יואליש, ווי ס'איז געקומען האט עס אוועק געגעבן. די רעבעצן האט יא האט יא געהאט א קניפל, יא באט זי האט אויך געווען א צדקת יא. יא. סאו זאגסטו געווען מונקאטש וואס איז געשען? ניין, אונז האבן דורכגעוואקט די גרעניץ פון, מ'האט אונז נישט דורכגעלאזט מיט די קאר פון אונגארן צו אוקריינע. אלרייט, שיר המעלות. שיר המעלות. נישט דורכגעלאזט די גרעניץ מיטן קאר, מ'האט געדארפט דורכוואקן. אונז האבן גענומען וואקן, געהאט מיין זיידע עליו השלום, שווער געוואקט, און מ'דארף וואקן, פאר מיך צו וואקן איז פון א מינוט א לויף ארויף דעם בארג, פאר אים צו וואקן איז שווער, מ'הייבט אן צו וואקן און זיי מאכן צו די גרעניץ א האלבע שעה ארום, נעמען דיך לויפן צום ציון און צוריק, וואס טוט מען דא? מ'וואקט, מ'נעמט זיך וואקן, מ'וועט שוין אייבערשטער העלפן.